kurwa se county ya Kisii nene kurwa se ebunge ya South Mugirango ime wodi ya Chitago borabu asaba menyi kurwa se wodi banyale ko baba wesokia na kubulia omwe MCA obanyale ko baga kwangoya obwaga chibwe chipara obubra chikoba boko bairera na kugusia omuchando bobosombi uyonyale ko bago korokana sensemo iyo bago kwana ni goboigo bemurunganire ngani gobono ekemerigie chae kenyale ko bago tigara mugondo kobwatekana bono no okonyorwa kwa achigari chechae ekyo kitali ko bachigo ikasi tundubali himeye wodi yo elinde banyale ko bakogora echae yo kurwa ase abaremi omoriki oito Juli kerubo niganyala ko bago tuyigorera oroboti urwa senchira yoboikirano amenyi bensema ya Chitago barabu imeye bunge ya South Mugirango county ya Kisii besokire na kwemurungania kubwatene parembe epare yo nigero mupaka bwe bunge ya South Mugirango ne bunge ya Bomachoge chache korengana n'abamenyi benseme yo nige pare yo yabeire egetange kenene ase okobeka amagendero amenye tekenyereke kenyakaromo umucyango tubwate kubwe pare yiga kurinyakeromo gochibenjo no mukutirweteka ono togosaba nga baria bakuru baitu batutenenete tibaturumire pare yo gwekenyero kebenja nyakaromo epare igere yo mubaka ono gebwata bakongu bona yari mukire bona togosaba baria banene bunamo emusuito atutarire bwango binde atoyiremire cyano tundubari noere cyage kurare tundubari bono nyara mbone ya igoro noera ire tiragenda ego abalimi becaya bo igo barerire mono aseba ko barasarenene kubwatekana ne cyaye kurara kitundubari asebo igegarie etanyare gwikasayo ekige kuirera echaye gusareka gari kurugoro cyaye terigo cyaye bona balimi tuce tukuburi ngatu cyandegete irinde motokonyere pare yibwangoiga asamalieta ankoro kwera nigesaro ngwenyi korwe tundubari yanyekeromo o chief 45 igotore no moichano monene echaye ite menyete tundubari koruko sine wiki engima esababu ekomenyera nesaguriye para ntubwa tipi nonye nigo abalimi bechaye ebateba obalimi bwechaye no bakurusie nibo no yogosomeria abana asebatamaiti ekibara kore engaki chiskuru chire igoru buna ubugima bwakongere kogera goto chandegete nonye ne chaye togotora no totegemete no tokorusie bestwerira bane sukuru bono geraire etogo itera kera rituko kaki omwara gwanja motokonye murigererie pare ya sobwango kaki moto nyeroseri obore mugobo bwororo bono nonye nabamura baito abo bakogenda chipigapigi kaki mbabwati bosombi abangi nago bakorina chipigapigi bakogenda bagoturumboka babune ka megongo bairute nweki esengenjo ye pareye nonye nabangi nabakonyora abana iri totaraika ko barusiga igatobugori paka kenyanya nebitanda igotokonyora ngaba baibore irenjera nonye no borendi bwabeire obokong ono nigo bagusaba eserikali nyare kubakonya boigo abagambi bari bachorete bechisemechyo wesokia na kubaroseria epara kakinye mwanja murigereri chinsemo kyonse na intubu nabagirango intu agete chikura tugachoro mu MCA oito tukarengera ringana turusie gekombe kekero rasetore lakini nande kegenderete komenta kaki omu MCA oito tokonye rigererie epara yo yabugirango kaki otokonye tonyoro obokoreri borobuya koja senkeye ngoripotere geta Candizi TV niche Julie Kerubo.